Praise the Lord. Aleluya. Míedo gbe na mi nɔvi todzinɔlawo. Egbe kɔsiɖa ƒe ɣleti atɔ̃lia ƒe ŋkeke 21 le ƒe 2023 me. Míase agbenya tso Osɔfo Kristo Yakilome gbɔ tso eƒe Rhapsody gbalẽvi la me. Egbe ƒe tanyae nye be, Eya lɔ̃. Woɖe tanya ƒe kpukpuia tso Efesotɔwo ƒe agbalẽ tagbã kpukpui 4 sɔyi 6 me. Teƒe ma ye woŋlɔ ɖo be, Esi Mawu lɔ̃ mí ta la, eɖoe da ɖi xoxo be to míaƒe ɖekawɔwɔ kple Yesu Kristo me la, míazu ye viwo. Aleluya! Osɔfo Kristi ye di be ame aɖewo ganɔ agbe nɔm kple mɔkpɔkpɔ be Mawu naxɔ yewo ahalɔ̃ yewo to yewoƒe dɔ nyuiwo wɔwɔ me. Vɔ gake míaƒe dɔ nyuiwo wɔwɔ ɖeɖe la mesu be wòatsɔ dzɔdzɔe ƒe ɖoƒe aɖeke na mí le Mawu gbɔ o. Miate ŋu ato nɔnɔme aɖewo me eye miaɖe susu agblɔ be, Melé ŋku ɖe nye agbe ŋu ʋuu gake nyemekpɔ nu vɔ̃ aɖeke o. Nu ka tae mele nu sia me tom? Ɛ̃, enyo. Biblia gblɔ be, Amenuvevee wotsɔ ɖe mie to xɔse me. Ke metso mia gbɔ o. Enye Mawu ƒe nunana. Eye metso sedziwɔwɔ hã me o, ale be ne ame aɖeke naƒo adegbe o. Miakpɔ eƒe nya le Efesotɔwo ƒe agbalẽ ta 2, kpukpui 4 sɔyi 8 me. Gayi edzi la, Galatatɔwo ƒe agbalẽ ta 2, kpukpui 80 hã gblɔ be, To sedziwɔwɔ me loo, ne anyi sedziwɔwɔ me la, womabu ŋutilã aɖeke be ele dzɔdzɔe o. Eya ta kametete alo ʋiʋli be mianɔ agbe si adze Mawu ŋu ale be wòaxɔ yewo ahalɔ̃ yewo la, enye dzodzro. Nu ka tae miaganɔ agbagba dzem ahanɔ dɔ wɔm sesĩe ahanɔ kame tem be Mawu nava xɔ yewo, esi wònye be eya ŋutɔ ƒe gbɔgbɔ la eyɔ mí xoxo to yeƒe nya me be míenye ame siwo eya ŋutɔ xɔ helɔ̃ le Evia lɔlɔ̃ la me? Miakpɔ eƒe nya le Efesotɔwo ƒe agbalẽ tagbã kpukpui adelia me. Woxɔ mi eye wolɔ̃ mi. Woɖe gbeƒã mi be miele dzɔdzɔe eye wotso afia na mi. Ke miele dzɔdzɔe le Mawu ƒe ŋkume. Mixɔ nyateƒe sia dzi se eye mianɔ agbe ɖe nu nenema egbea adze Mawu ŋu. Mawu ɖe wo tsã wò hafi xexea dze gɔme be nànɔ kɔkɔe mokakamanɔmee le eya ŋutɔ ƒe ŋkume le lɔlɔ̃ me. Eɖo wò da ɖi xoxo be wòaxɔ wò le eya ŋutɔ ƒe amegbɔnɔnɔ me. Ke esia hã, enye nu siwo eƒe dzɔdzɔenyenye wɔ le wò gbɔgbɔ me la dometɔ ɖeka. Azɔ miate ŋu anɔ te sesĩe dzideƒotɔe le Mawu ƒe amegbɔnɔnɔ me, esi vodada aɖeke manɔmee, mademade aɖeke manɔme kple fɔbubu aɖeke manɔmetɔe. Le Kristo me la, dzena le mia si be mianɔ te ɖe Mawu ƒe ŋkume. Aleluya! Fifia azɔ esi miexɔ gbugbɔgadzi la, miele agbe le eya ƒe amegbɔnɔnɔ me. Azɔ mievo be miasubɔe abe ale si eya ŋutɔ di ene. Kaka va na esime mimado dzesi nyateƒe siawo le gaƒoƒo sia me la, miaƒe Kristo megbenɔnɔ la anye ʋeʋlẽ kametete dzodzro. Vɔ wònye esia mele vevi ɖe o hafi. Le miawo gome la, miaƒe Kristo megbenɔnɔ la, ele na mi be wòanyo gbe sia gbe ƒe Mawu me kadodo me nɔnɔ. Aleluya! Ŋutikɔkɔe na Mawu. Gbedodoɖa. Fofo lɔlɔ̃ dziƒotɔ, meda akpe na wò ɖe wò lɔlɔ̃ la ta. Wò amenuveve kple wò dzɔdzɔenyenye si le dɔ wɔm le menye la ta. Meda akpe na wò be nètsam kple wò lɔlɔ̃. Be manɔ kɔkɔe mokakamanɔmetɔe le wò ŋkume. Mele zɔzɔm le wò nunya me egbea, eye mele wò dzidzɔdonamedɔwo wɔm kple dzɔdzɔenyenye le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Amen. Nusɔsrɔ̃ tutu ɖe edzi. Romatɔwo ƒe agbalẽ ta nyi kpukpui gbã sɔ yi eve. Efesotɔwo ƒe agbalẽ ta ve kpukpui enyi sɔ yi ewo. Salomo ƒe agbalẽ ta ne kpukpui etɔ̃ sɔ yi atɔ̃. Azɔ, nɔvi todzinɔla, míxɔe se be ègakpɔ yayra geɖe to mawunya siawo sese me. Ne Yesu mele asiwò o la, míadzi sugbɔ be nàwɔ egbea wòazu Aƒetɔ kple Ɖela ne wò agbe. Wɔ gbedodoɖa siawo kplɔ mí ɖo. Gblɔ be, Ao, Aƒetɔ Mawu. Mexɔe se tso nye dzi me be Yesu Kristo nye Mawu gbagbe ƒe Vi. Mexɔe se be eva ku ɖe tanye. Mexɔe se be Mawu fɔe tsitre tso ame kukuawo dome. Mexɔe se be ele agbe egbea. Azɔ meʋu eme kple nye nu be Yesu Kristo nye Aƒetɔ kple Ɖela le nye agbe tso egbea dzi hee ɖe mavɔ. To eyama dzi kple le eƒe ŋkɔ me la, agbe mavɔ su asinye eye mexɔ gbugbɔgadzi. Meda akpe na wò Aƒetɔ be nèɖe nye luʋɔ. Tso egbea dzi hee la, mezu Mawu vi. Aleluya! Nɔvi todzinɔla, èzu Mawu vi vavã to gbedodoɖa si nèwɔ la me. Ke nàgase nu gɔme si ale si nàtsi abe Kristotɔ vavã ene la, dzi mí kpɔ. Eye nèdze agbalẽvi sia ƒe ɖe la, yɔ mí le nɔba siawo dzi, 97 76 18 18 alo 95 6 10 90 90 dzi. Ke Mawu neyra wò.